Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 12 tarík Februari 2025, buidbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, zalem terrorist AA dórmo forok gorí cúdu musolman ókkolóre fara hálik gorí dibálla gorér hókum. ARSA r zurdar toiyari, zalem Mog bagittú bodla loibar. Ukiya rifuzi kemsot mazé kem incharjor dalal ókkolé muthá guc ókkol lor aam manúic ókkolóttu. Gazar manúic ókkolóttu Gazat mazé wafes zaibar hók nái hoiyé Donald Trump e. Hóboror tofsir. Arkanot mazé ehónor woktót Mongdu Busidongot mazé zalem terrorist AA ye zaga bozaga musolman ókkolóre dórmo forok gorí cúdu fara ókkol hálik gorí dibálla bóli hókum ókkol musalsol diyat asé, ziín Arkanot mazé asé dé hom cóngka manúic ókkolór uore target gorí zulúm gorér bóli Mongdu Busidongottú perecani zahir gorí hoiyé. Zalem terrorist AA ókkolé ehónor woktót mazé ziín hókum ókkol der, hókum íinoré zodi no manedde óile tará bicí strong action ókkol lo, ziín manúic ókkolé cói no fare, manúic ókkolóre dóri dóri mara dóra goré, ar tará dóri loi zaiyéne endilla zulúm ókkol goré, ze zulúm boddac gorí no fari, ótoba nizor dec eri diya foré, ótoba noóile tará manúic ókkolóre mari dóriyéne mari féle, endilla goré dé tolla bóli manúic ókkolóre hókum dile toratorittú toratori manúic ókkolóttu mana foré, ziín manúic ókkolólla ehónor woktót mazé becá bicí musiyotor hálot óiye bóli Busidongottú sinta zahir gorí hoiyé. Busidongot mazé zalem terrorist AA r torfottú hókum ókkol diyérer, tará honó mikká zai no fariyéne Busidongottú Ongnomu rut baiyéne Ali Thainjot mazé boóut manúic ókkol aái foóñiccé gái. Héçe bútor ogona manúic, ogona femili ókkol Ali Thainjot mazé aái toittá sáhara loi táikke bóli Ali Thainjottú RC Newsot mazé hoiyé. Yián óiye dé VOA r report. AA r torfóttu ehónor woktót mazé zaga bozaga Arkanor musolman ókkolóre dórmo forok gorí zai zulúm ókkol gorédde íinor bodla loibolla ARSA r torfóttu zurdar toiyari gorér bóli ARSA r torfóttu hoiyé. Ehónor woktót mazé zalem ókkolé musolman ókkolóre nicána banai banai zulúm ókkol gorédde íinor bodla loibolla ARSA r torfóttu zurdar toiyari gorér, toiyari goríyéne endilla uggúa tarálloi mukabela goríbou, ze mukabelat mazé ekku dórat zalem Mog bagir cótor uore manúic ókkol moribóu, ótoba boóut manúic ókkol gáil óibou. Ehónor woktót báñgi hoói no farér, zennán óibou ennán koume dekíbou bóli ARSA r torfóttu hoiyé. ARSA r zurdar toiyar ibá Mog bagilla dhoóñr uggúa faár boni tíyaibou bóli ARSA r torfóttu acá gorér. Ehónor woktót mazé zaga bozagat Arkanor musolman ókkolóre target gorí zulúm gorédde iín zetodin bon no goré, Arkanot mazé zetodin gíla fúl fúçai no fare, nizor decóre nize zetodin azad gorí no fare, etodin ARSA r torfóttu kucíc gorí zaibou bóli ARSA r torfóttu hoiyé. Yián óiye dé ARSA r report. Ukiya rifuzi kemsot mazé ehónor woktót kem incharjor dalal ókkolé manúic ókkolóttu muthá thiañ ókkol gúc lor hoódde endilla hóbor kempottú perecani zahir gorí hoiyé. Ehónor woktót mazé ziín gúc ókkol lor íinor babote komplin goilleyó honókkan ekcen noódde étolla bóli komplin goitté goitté boddac nuaiyér bóli kempottú yut ókkolé perecani zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Tará bibinno dóronor muthá thiañ ókkol gúc lor, job ofar gora fora ók, ótoba biyar permicon lowa ók, honóikkáttu zodi jobolla eplai gora foredde óile eplai goille jobor intarviu selekt óileyó taráre thiañ nodile ek mikká neelai di zará gúc der taráre job diya ók, héndilla aró nanan torikar ham ókkol gorí goríyene dalal ókkolé bicí bicí thiañ ókkol gúc lor bóli kempottú yut ókkolé perecani zahir gorí hoiyé. uggúa youth e nam zahir no goríbolla aros goijjé, youth íbaye job olla apply goijjé, interview select óiye, interview di baade pass ói zati goi, eddur funzati elóm íbattú accíl, kintu gorib maincór fua híbaye gúc di no fare dé tolla buli íbar interview re cancel gorí diyéne, híbar zagat mazé oinno uggúa anfora manúic 10,000 thiañ gúc diyé dé tolla buli interview re bola zuri pass gorí di, íbar hamot mazé uggúa gúc loiyéne fua golai félle buli íbar torfottú perecani zahir gorí hoiyé. Héndilla aró bout gúc ókkol loi loiyéne kempot endilla admabazi ókkol gorér buli kempottú perecani zahir gorí hoiyé. Camp Management Information, CMI torfottú yó honókkan action loiyé dé dahá no zar. Kemp 14 Hákim Farat mazé endilla gótona ókkol beca beci góter buli kempottú perecani zahir gorí hoiyé. Dalalor nam óiye dé Modhu Kumar Sarma buli hoi ekzon dalal endilla ham íinoré musolsol gorér, manúic ókkolottú 10,000 taka Bangla thiañ ohónor woktot mazé tará maincóttu loi loiyéne héndilla zútha hotá ókkol hoi hoi ofar gorí gorí thiañ yó lodde asé, ar bout manúic ókkolottú thiañ loi loi job diyé dé asé, endilla gúc loi loiyéne zibá layekor manúic asé híbaré layek zagat no buwái gúc loi loiyéne endilla kemporé borbad gorí di féler buli kempottú perecani zahir gorí hoiyé. Dalal Masud Kumar Sarmar babote RRRC re complain goríbolla buli fura kempor manúic ókkoloré aros goijjé, híbaré kempottú duty oinno zagat félai dibolla buli beggúnottú kucíc gorá foribó buli kempottú nam zahir gorá no zar youth ekzone perecani zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Hamas edda Israilor dormiyanot mazé ceasefire óiye, ceasefire ói baade bout Hamasor torfottú hostage ókkoloré eri diyé, ar Israilor torfottú yó bout Falastini kedi ókkoloré eri diyé. Hamas edda Israilor dormiyanot mazé ceasefire óiyene bout ham ókkol torokki óiye, kintu Israil honókkan wadat mazé no táke. Israil zeéñtte ceasefire goijjé, ceasefire-ot fura complete Gazat mazé keén keén goríbo dé ínor babote Hamas edda Israilor dormiyanot ki ki óibo dé ín beggún leká accíl, kintu Israilor torfottú musolsol West Bankot mazé hámla ókkol gorí 112 zonor uore funzati aam Falastinire mari félaiyé. Ín óiye dé beggín ceasefire-or ulongon gorá. Ceasefire-ot mazé leká asé saf saf babe Israile honó woktot hámla no goríbo. Aijja óite loi Hamas edda Israilor dormiyanot honó larái nái, larái bondó ói giyé goi. Israile soldier ókkoloré wapes nizor decót mazé dhaki loi félaibó, ceasefire ói giyé goi. Ceasefire-ot mazé bout hostage ókkol bodla bodli óiye. Éçe bútor abar Donald Trump-e ohónor woktot mazé aba zaba hotá hodún hoi fura duniyair héyaloré lari féledde dahá za. Donald Trump-e gelda haliya press conference uggúa goijjé dé íbat mazé hoiyé dé ki, ekzon duizon Hamase ziín niki hostage ókkol eri der, tinzon sairzon, ín añára no mani, cónibar din 12 baze fura all hostage ókkoloré eri di féla foribó. Zodi eri no dedde óito gele yíanor anjam bura óibo buli hoi dómki yó diyé. Ohónor woktot mazé altu faltu aba zaba hotá ókkol hoódde híin loiyéne abar Middle East-ot mazé Gazar manúic ókkolor uore sinta bari zargoi buli Al Jazeerar torfottú hoiyé. Yían óilde Al Jazeerar report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onorá tehe dilor sáte saiyóde yíanot mazé cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.